Foarte bine. Quiero expresar mi alegría por escucharlos cantar y recitar versos bíblicos y reflexiones. Vreau să arăt bucuria mea pentru că v-am ascultat cum ați cântat, v-am ascultat cum ați recitat versete, cum ați recitat poezii. Felicidades a Stefano? Steffi. Where is Steffi? Unde e Ștefi? Oh, Steffi cantó y se fue. Felicitări. A plecat? Nu. Ok, Bye-bye. linda voz. Frumoasă voce. Felicidades a las niñas que participaron también. Felicitări. Cum se numește fata lui John? Larisa. Larisa. Felicitarea Larisei. Muy bien, y al coro. Și también și tinerilor. Muy lindas voces. Frumoase voci. En América no tenemos voces tan lindas como acá en Europa. În continentul american nu avem voci așa de frumoase cum sunt în Europa. Sí, pero nos cuesta más. Ne ia un pic mai mult de muncă. Conseguimos buenas voces, pero después de 20 años practicando. Știm ceva, dar după 20 de ani de repetiție. Ustedes ya nacen con buenas Voi voces. deja vă nașteți așa. Tienen que aprovechar ese don de Dios. Trebuie să profitați harul ăsta, darul de la Dumnezeu. Europa es el continente donde la música, por lo menos la nueva música, nació. Europa este continentul unde muzica, sau cel puțin muzica nouă, a născut. Ustedes pueden aprender música en el colegio. Voi puteți învăța muzica la școală. En ese sentido están en ventaja respecto a nosotros en América. În privința asta sunteți avantaj față de noi din America. En América, si alguien quiere estudiar música, hay que ir a una escuela particular o especial. În America, de fapt și de nord și de sud, dacă vrea cineva să învețe muzică, trebuie să meargă la o școală privată, pe lângă școală. Pero ustedes, por tanto, deben saber aprovechar muy bien las oportunidades que Dios les da. Așa că ați face foarte bine să profitați oportunitățile care vă dă Dumnezeu. Vamos entonces a volver a nuestras Biblias en Crónicas. Să ne întoarcem Bibliile noastre în Cronici. ¿Qué capítulo tenemos que estudiar ahora? Care era capitolul de acum? 15. Ya. 15, ¿Cómo da. se dice? 15. 15. Ya. Pero antes del 15 vamos a presece el 14. Dar înainte să citim și din 14. Ya, porque el 14 tiene unos detalles importantes. Pentru că pe 14 sunt câteva detalii importante. Miren lo que dice el verso 1 del capítulo 14. Versetul 1 din capitolul 14. Pero antes, ¿se acuerdan el 13, cierto? Vă aduceți aminte? Did you remember? 13, nu? 13? Yeah, did you remember? Okay. ¿Recuerdan cómo es? Oh, ya, no es más fácil con ese. Aduceți aminte. Vă aduceți aminte. Recuerdo. Vă aduceți aminte de versetul 4, de Recuerdan? capitolul 13, nu? ¿Recuerdan? Vă aduceți aminte? Ya, fue todo mal, ¿cierto? Una tragedia. A fost o tragedie. ¿Cuáles fueron los problemas? Care au fost problemele? Consultar los hombres. Ya, consultar a los hombres, pero no consultar S-au a... consultat cu oamenii, dar nu s-au consultat cu Dumnezeu. Muy bien. Pecado, Grave. sí, Foarte bine, păcat. de Usa y de David, pecado. Păcat ale lui Usa și ale lui David. Y Dios le llama la atención con una tragedia. Și Dumnezeu îi atrage atenție cu o tragedie. Ahora, David, eso es la diferencia de David con nosotros. Él aprendió la lección. Asta e diferența între David și noi. Pentru că David a învățat lecții. En el verso 1 dice que David planificó construir una casa para el arca. În versetul 1 spune că David a făcut planul să zidească o casă pentru chivotul. Eso es importante porque antes tenía un objetivo un poco egoísta de traer el arca. Asta e foarte important pentru că înainte avea un scop cam egoist ca să aducă chivotul. Él solo quería consolidar su ciudad capital El vrea de fapt doar să-și consolideze orașul capital y su poder en el trono. și puterea lui pe tron. Pero ahora no, ahora piensa, oh, hay que planificar mejor. Dar acum el gândește, trebuie să plănuim mai bine, Hay que preparar un lugar donde va a llegar el arca. trebuie să pregătim un loc unde să ajungă chivotul. Y Dios lo confirmó, vean el verso número 2. Și Dumnezeu a confirmat. Vedeți versetul numărul 2? Andra, read for us, please. Atunci David a zis, chivotul lui Dumnezeu nu trebuie purtat decât de leviți,
Căci pe ei... 14. David a cunoscut că Domnul îl întărea ca împărat al lui Israel și că împărăția lui s-a înălțat foarte mult din pricina poporului său Israel. Bueno, dice que Dios lo confirmó como rey. Zice că Dumnezeu i-a confirmat ca rege. En el verso 3 en adelante habla sobre la familia de David. Și de la versetul 3 înainte vorbește despre familia lui David. Parece que él tuvo que hacer un trabajo especial también con su propia familia, con sus hijos y sus esposas. Pare că trebuia să facă o lucrare specială și cu familia sa, cu copiii lui și cu nevestele lui. Y mire lo que dice la primera parte del verso 10. Și uitați-vă ce ne spune prima parte a versetului 10. Entonces David consultó a Dios. Și atunci David a întrebat pe Dumnezeu. La primera vez se olvidó de consultar a Dios. La prima dată a uitat să se sfătuiască și cu Dumnezeu. Pero ahora David, ¿qué hizo? Dar acum David ce a făcut? A întrebat pe Dumnezeu. Consultó a Dios. Miren lo que dice en el verso 14, la primera Uitați parte. ce spune la versetul 14, prima parte. David a întrebat iarăși pe Dumnezeu. ¿Qué dice? Pe Dumnezeu? David preguntó de nuevo. Eso, David volvió a consultar a Dios. Adică a întrebat iarăși. Fantástico. David no es torpe, David aprende la lección. Adică David nu-i prost. El învață lecții. A veces para nosotros es un poco más difícil, ¿no? Pentru noi câteodată un pic mai greu. Demoramos más que un capítulo en aprender la lección. Ne ia mai mult decât un capitol să învățăm lecția. Él se equivocó en el 13, pero en el 14 corrigió. El la 13 era greșit, dar deja la 14 învățase lecția. A veces nosotros demoramos un tiempo, ¿eh? Pentru noi câteodată ne ia un pic mai mult. A veces un testamento entero. Câteodată e testamentul întreg. Miren lo que dice en el 16. Uitați-vă ce ne spune în 16. David hizo lo que Dios le mandó. David a făcut ce-i poruncise Dumnezeu. No solamente que David consulta, sino que David obedece. Nu numai că se sfătuiește, dar și ascultă. Eso es fantástico. Asta e fantastic. Y la fama de David creció, dice el próximo verso. Și următorul verset 17 ne spune: făima lui David s-a răspândit în toată țara. Es buenísimo para nosotros porque cuando nosotros obedecemos a Dios y le consultamos, Asta e foarte bine pentru noi, pentru că atunci când ascultăm de Dumnezeu și consultăm și ascultăm de Dumnezeu, el Señor nos promete éxito. Dumnezeu ne promite reușită. A veces también viene fama. Câteodată vine și faima. No siempre, pero a veces Dios incluso te da mucha fama. Nu-i totdeauna, dar câteodată Dumnezeu îți dă și faimă. Pero hay que ser obediente a Dios y hay que consultar a Dios. Dar trebuie să fii ascultător și trebuie să consulți pe Domnul. Muy bien, ahora vamos al 15. ¿Vieron que el 14 tenía detalles importantes? Ați văzut că 14 avea detalii importante și acum haideți la 15. Vamos al capítulo número 15. Capitolul 15 de 1 Cronici. Dice el primer verso que David levantó una casa para el arca. Și ne spune că David și-a zidit case în cetatea lui David și a pregătit un loc chivotul lui Dumnezeu. Voy a leer el verso número 13. Versetul 13. David llamó a todos los sacerdotes y le dice que por no haber estado vosotros la primera vez, Jehová nuestro Dios irrumpió contra nosotros, pues no le consultamos. A chemat pe toți preoți și a spus: pentru că n-ați fost întâia dată, de aceea ne-a lovit Domnul Dumnezeu nostru, căci nu l-am căutat după lege. Fíjense que David reconoce que se había equivocado. Priviți că David recunoaște că greșise. Eso es un poco difícil para los seres humanos a veces. Câteodată asta e foarte greu pentru noi oameni. Pero la Biblia registró que David reconoció su error. Dar Biblia ne arată că Dumnezeu, că David și-a recunoscut greșeala. No nos hace malas personas reconocer que nos equivocamos. Nu ne face oamenii răi să nu suntem mai răi ca atunci când recunoaștem greșelile noastre. David como rey delante de la congregación y los sacerdotes dice, reconozco que me equivoqué. David din fața adunării și a preoților recunoaște că a greșit. En el verso 14 dice que mandó que todos se purificasen. În versetul 14 a zis că tot să fie curățat. Y en el 15 Și la dice 15 que tenían que hacer todo según la palabra de Jehová.
Și la 15, chiar la ultima parte, trebuia să facă tot după cuvântul Domnului. Dice eso en la última parte del verso 15 para ustedes. Așa spune în ultima parte a versetului. Todo según la palabra de Jehová. Cum poruncise Moise după cuvântul Domnului. Eso también es una lección para nuestra vida hoy. Și asta e o lecție pentru viața noastră astăzi. En la música, Muzică, pero en cualquier profesión. dar nu numai la muzică și în orice meserie. Ahora estábamos conversando con una joven que estudia leyes. Mai devreme vorbeam cu cineva care Ok, a învățat drept, Ligia Ligia. estudia leyes, va a ser jueza. care se pregătește pentru magistratură. Pero aquí hay otras profesiones, Dar sunt și alte meserii aici. diversas profesiones. Fiecare unul are o meserie. Si ustedes quieren tener éxito, Dacă vreți să aveți succes, hagan todo según la palabra de Dios. faceți tot după cuvântul lui Dumnezeu. Y Dios les va a dar mucho suceso. Și Dumnezeu o să vă dea foarte multă reușită. Incluso les puede dar mucha fama. Poate să vă dea și faimă. Y puede ser una gran jueza para Rumania. Poate deveni și o mare judecător în România. Y tener los casos más difíciles. Și să ai cazuri foarte grele. Dios promete eso. Dumnezeu promite. Y no es solo una promesa como una utopía. Și nu e o promisiune, nu e o făgăduință ca și o utopie. Se cumple en la realidad. Se întâmplă, de fapt. David, verso 16. Versul 16. Oh, necesito que lea a Andra, por favor. Se viró sin fio. A devenit fără fir. ¿Quieres Acum e iar cu fir. 16. 16. Și David a zis căpetenilor leviților să așeze pe fraților cântăreți cu instrumente de muzică, cu lăute, cu arfe și țimbale și să sune din ele cântări răsunătoare în semn de bucurie. Gracias. Mulțumim. Marquen ese texto, subrayen. Subliniați textul. ¿Ya? Voy a pasar, pero luego vuelvo a él. O să trec, dar imediat mă întorc la el. Muy bien. Hay entonces algunos instrumentos mencionados y la voz con alegría. Ne spune de câteva instrumente și de voce cu bucurie. Y ahora siguen una cantidad de detalles muy especiales. Și în continuare sunt câteva detalii foarte importante. Presten atención los que lideran la música en la iglesia. Uitați-vă cine e cu muzica în biserică. Dice así, los levitas nombraron a Emán y los hermanos de Asaf y a Merari y a Eitan. Leviți au așezat pe Heman, pe frații lui Asaf, pe Berechia și pe fiii lui Merari. Muy bien. Estos parece que eran del primer orden. Ăștia erau din prima linie. Luego estaban los del segundo orden, Imediat erau cei din ordinul al doilea, que eran los porteros. care erau cei de la porți. Fíjense, en todo el capítulo, los músicos están al lado de los porteros. Uitați-vă că în tot capitolul, muzicienii sunt lângă cei care sunt la poartă. Ahora no da tiempo, pero si ustedes leen a continuación, los músicos están siempre cerca de los porteros. Și o să vedeți că muzicienii întotdeauna sunt lângă cei care sunt la poartă. ¿Qué les puede significar esto? Ce poate să însemne lucrul ăsta? Pues ya ustedes cuidaban de las entradas, Ya. cosas estratégicas, ¿no? Los porteros son importantes porque cuida qué entra y qué sale. Cei care sunt la poartă veghează pe cine intră. Ușierii sunt responsabili cu cei care intră și ies. Son como los guardias de seguridad. Sunt ca și bodyguards de la poartă. Cuando vas a entrar a un lugar importante, el guardia te revisa. Când intri undeva, într-un loc important, bodyguardul te face percheziție. Ve si no estás llevando algo peligroso hacia adentro. Se uită dacă îi duci sau nu ceva periculos. Los músicos estaban ahí cerca de los porteros para filtrar el acceso. Și muzicienii erau acolo, lângă ușierii care filtrau accesul. El acceso y también para cuidar la salida. Nu numai accesul, nu numai cine venea, dar să aibă grijă și de ieșirea. Miren qué es importante eso, porque si los músicos no están atentos, puede entrar cualquier cosa a la iglesia. Uitați-vă foarte bine, pentru că dacă muzicienii nu sunt
n-au grijă, pot să intre orice în biserică. Si los músicos se vuelven sordos y se duermen, pueden entrar cosas peligrosas hacia adentro. Dacă muzicienii se neglijează și dorm, pot să intre practic orice în biserică. Y los músicos son un elemento importante para mantener a los jóvenes dentro de la iglesia también. Și muzicienii e un lucru de asemenea important ca să păstreze tinerii în biserică. Si hacen buena música, los jóvenes siguen en la iglesia. Dacă fac muzica bună, tinerii rămân în biserică. Ahora en Francia hubo una experiencia importante. Acum în Franța a fost o experiență importantă. Era viernes en la noche, Era vineri seara, el coro estaba ensayando. corul repeta, Bien tarde, eran como las 10 de la noche. era cumva pe la 10 seara. Era un ziua coro deja. de 40 personas más o menos, 30-40 personas cantando. Corul avea undeva pe la 30-40 de persoane care cântau. El programa oficial ya había terminado. Programul deja terminase Y de repente una persona que no es de la iglesia, no tenía idea del evento, escuchó el coro y entró. și din senină persoana care trecea și habar n-avea despre eventul și nu era din biserică, au ascultat muzica și au intrat. No solo entró a escuchar, sino que vino a cantar con el coro. Nu numai au intrat să asculte, dar au venit în față să cânte. cu corul. Fíjense el poder que tiene la música. Ca să vă dați seama ce putere are muzica. Vino simplemente porque le llamó la atención la música del coro. Vino pentru că pur și simplu melodia ce cânta corul i-a chemat atenție. Sin duda, la palabra de Dios la alcanzó a través de la música. Dar fără îndoială, cuvântul lui Dumnezeu l-a atins prin muzică. En Bolivia, en el coro de mi iglesia local, În Bolivia, în corul bisericii locale, que gracias a Dios viene trabajando de forma constante hace 14 años, care deja există de 14 ani, tenemos una cantidad grande, por lo menos 15 jóvenes, avem cel puțin 15 tineri que están en la iglesia solo por el coro. care sunt în biserică datorită corului. No quiero decir que vienen a cantar, no quiero decir que vienen solo por cantar, Nu vreau să spun că vin doar să cânte, pero que la música ha sido importante en su vida dar muzica a fost foarte importantă în viața lor y les ha ayudado a tomar decisiones en favor de Dios. și i-a ajutat să ia hotărâri lângă Dumnezeu. Recientemente un joven que fue fundador del grupo, Recent, unul dintre tineri care a fost fondator a grupului, él se llama Willy. se numește Willy. Con él creamos el proyecto hace 14 años atrás. Cu el, s-au creat proiectul acum 14 ani, Pero luego por situaciones de la vida él salió de la iglesia. dar datorită unor problemele vieții, el a ieșit din biserică Y recientemente él está volviendo. și recent se întoarce. Pero él no viene a los cultos, solo viene a los ensayos. El nu vine la predici, el vine doar la repetiții. Es fantástico, E fantastic. porque viene y canta con mucha energía y con mucho interés. Pentru că vine și cântă cu foarte multă bucurie și foarte mult interes. Nosotros no lo obligamos a venir a los cultos, Noi nu îi obligăm să vină și la predici, pero nos sentimos felices que él viene a cantar en el ensayo. dar ne bucurăm că el vine măcar la repetiții. Y Dios está haciendo un trabajo en su corazón, Și Dumnezeu face o lucrare în inima lui. porque ahora él pidió oración, Pentru că acum deja a cerut rugăciuni, porque él quiere bautizarse en la iglesia. pentru că se quiere boteza din nou. Ese es el trabajo que la música hace. Asta e lucrarea pe care face muzica. Hace 15 años él comenzó a cantar y nunca se olvidó, Dios no lo dejó solo. De acum 15 ani el a început să cânte și Dumnezeu nu l-a lăsat singur. Por eso los músicos y los porteros están muy cerca. Din asta muzicienii și ușierii sunt foarte aproape. Si los jóvenes se quedan en la iglesia, es gracias al trabajo que ustedes hacen. Dacă tinerii rămân în biserică, e datorită muncii pe care o duceți. Y si los músicos se van de la iglesia, Și dacă muzicienii se duc din hay que biserică, prestar atención porque algo mal está sucediendo. trebuie să fiți foarte atenți pentru că ceva rău se întâmplă. Hay que volver a afinar los instrumentos tal Trebuie vez. să veniți înapoi și să acordați instrumentele. Recuerden eso siempre. Să vă aduceți întotdeauna aminte. Entonces ahora, los músicos 19. Și la 19, Emán, Asaf y Eitan hacían sonar címbalos de bronce. Heman, Asaf și Heitan făceau să sune ¿Sí? 19 19. țimbale de aramă. Ya. Estos címbalos de bronce eran un tipo de instrumento especial. Țimbale
de alămă erau ceva instrumente speciale. El 20, 20, miren lo que dice, no sé cómo dice en rumano, pero aquí dice que Benanías, Masaías y otros tocaban liras sobre alamot. ¿Qué dice ahí? alamot, tot alamot. Ya, alamot es el nombre de una tonalidad. Alamot e numele unei tonalitate. Era una tonalidad como una octava arriba. Adică era o tonalitate cu o octavă mai sus. En otras Biblias dicen tocaban los instrumentos en la octava superior. Sunt traduceri care zic cântau instrumentele cu o octavă superioară. Estos detalles técnicos son muy lindos. Detaliile astea tehnice sunt foarte frumoase. Porque nosotros cuando organizamos los músicos, unos tocan en una octava y otros pueden tocar en otra octava. Pentru că atunci când organizăm muzicieni, unii cântă într-o octavă și ceilalți pot să cânte într-o altă octavă mai sus. Y nosotros como músicos estratégicamente dividimos las voces. Și noi ca și muzicieni, în mod strategic, împărțim vocile. David hizo lo mismo. David a făcut același lucru. Luego en el verso 21, fíjense lo que Și dice. pe 21, Varias personas, Amasías, tocaban arpas sobre seminit. 21, al final. Aici se dice cu 8 cordas. 8 cuerdas, dice ahí. Oye. Seminit aici, în romană ne zice cu arpe cu 8 corzi. Ya, seminit era como otra tonalidad, otra región. Și seminit de fapt e încă o tonalitate. Porque dice que eran para dirigir. ¿Qué dice ahí? Ca să sune, ¿Dice eso? para ser más fuerte. Eso dice en romano para ser más fuerte. Ya. Dice, en mi versión dice para dirigir. Și în versiunea lui, în traducerea lui spune pentru a conduce. Pero es buenísimo porque cuando escucha más alto, guía a los demás. Dar e foarte bine, pentru că atunci când asculți mai tare, ghidezi pe ceilalți. El que toca más fuerte es el que dirige. Cel care cântă mai puternic e cel care dirigează. David construyó estas arpas David a construit aceste feluri de harpe de una forma especial que pudiesen escucharse mejor. care, dintr-o manieră în care se puteau auzi mai bine. Y como se escuchan mejor, pueden conducir. Și cum se aude mai bine, pot să conducă. Cuando estábamos en Francia, el instrumento tenía un volumen muy bajo. Când eram acum în Franța, volumul instrumentului era foarte jos. Adică nu se auzea, nu era puternic. Y como la congregación no podía escuchar, Și cum adunarea nu putea să-l asculte, todos se perdían tot se pierdea. y no conseguían afinar. Și nu reușeau să fie pe ton. ¿Ve cómo es? Necesita un instrumento a un volumen considerable para dirigir. Adică, vedeți cum e? Au nevoie de un instrument la un volum potrivit ca să audă și se poată conduce. Nosotros tuvimos que conseguir un altofalange Au reușit o boxă para amplificar el piano. pentru a amplifica pianul. Y luego todo funcionó mejor. Și atunci totul mers mai bine. El verso 22. Versetul 22. Que Ananías, jefe de los levitas, daba instrucciones en el canto porque era entendido en ello. Kenania, capetenia muzicii între leviți, cărumia muzica, fiindcă era meșter. Miren qué fantástico esto. Uitați-vă ce frumos. Había una persona que sabía de canto. Era cineva care știa să cânte. Era el profesor de canto que hacía el vocalice para calentar la voz. El făcea vocalizele să încălzească vocile leviți. Acá en la iglesia también ustedes tienen que designar un profesor de canto. Aici în biserică trebuie să găsiți pe cineva să conducă la cântare. Ya, Andra está preparándose para ello, ¿no? Andra se pregătește. Pero hay otros buenos cantantes. Dar sunt și alți foarte buni cântăreți. Entonces, era Ananías que ensayaba la voz y preparaba a todos para cantar bien. Da, Kenania repeta cu vocile ca să cânte toți bine. En el 23 hay otro detalle sobre los guardianes. Și pe 23 regăsim detalii despre ușieri. En el verso 24 nombra a los trompetistas. În 24 găsim despre trompetiști. En el número 25 dice que todos tenían que cantar con regocijo. Ziceau că toți trebuia să cânte cu bucurie. En el verso número 27 la 27 dice que Ananías también era el director de canto. Zice că Kenania era și
directorul, ¿Qué dice? capetenia muzicii între ¿Qué cântăreți. dice en la Biblia rumana? Era capul muzicii, era șeful muzicii. Muzică, el jefe de la muzică. Era el jefe de la música. Ya, en mi Biblia, el capo. Capetenia. El capo. La cabeza. A la cabeza, ya. En mi Biblia dice que era el director de la música. Da, în traducerea lui zice că era dirijorul muzicii. Eso es otro detalle importante. Asta e un detaliu important. Cuando son varios músicos, Când sunt foarte mulți muzicieni, no pueden tocar juntos igual sin un director. nu poate să cânte împreună în armonie fără un dirijor. Por eso en la orquesta siempre tiene que haber un director. Din asta, la orchestră, de exemplu, întotdeauna e nevoie de dirijor. Y todos los músicos deben prestar atención a la indicación del director. Și muzicienii trebuie să fie atenți la indicațiile dirijorului. El capítulo termina diciendo que, en el 28, Și pe 28 ne spune: todo Israel subía con el arca con gritos de júbilo y sonido de corneta, trompetas, címbalos, liras y arpas. Toți Israelul a suit chivotul cu sunete de coarne, de trâmbițe și de chimvale. Muy bien. Vamos a comparar ahora los instrumentos utilizados. Și să comparăm instrumentele. Verso 16, concentren la atención allá. 16. Ya, ¿qué instrumentos tenemos? Ce avem? Lăute, Laúd, arpe, arpa, cimbale, címbalos, y hay uno más mencionado un poco más adelante, en el 24, ¿qué son? la 24, ¿Qué cosa? Trompete. Trompetas. Ya, repitamos juntos. Primero, arpa, arpa, laúd, cimbale, címbalos, trompeta. De nuevo. Arpa, arpa, laúd, lăute, címbalo, no, todo. Címbalo cimbale y și trompeta. trâmbițe. Da? ya. Ahora recuerden el capítulo 13. Să ne aducem aminte de capitolul 13. El hermano Radu creo que tiene las dos listas comparadas aquí. Deci, da. Deci, toate instrumentele de lemn, En el primero, ¿no? Sí. Toate Ya. instrumentele De madera, lemn, ¿ok? arfa, Arpa, lăuta, laúd, cimbalul, cimbal, tobe, tobe, trompete, ¿sí? timpane. Timpane, timpane, da? fluiere, Flauta. ¿Y qué más? ¿Solo eso? 8, ya, 8 instrumentos. ¿Sí? Eu. Está bien. Creo que son eso. 8 instrumentos. ¿Y ahora en el 15 cuántos? Și acum pe 15 câte? 4. Solo 4. 4. No, así. Doar 4. ¿Cuáles se Doar fueron? 4. Care s-au dus? ¿Cuáles se fueron? Fără. Este Flauta. Tobe, Tobe. ¿Qué más se fue? Ya, compadre. instrumentele de lemn. Ya, todos los instrumentos de madera. ¿Qué más se fue? El tamborín. La pandereta. Cum se ¿Cómo es? numește? Nu. Ya, Timpane. la Timpane, da. pandereta. timpane. De nuevo, ¿cuáles se fueron? Tobe, Tobe, timpane, flauta, flautul timpane y los instrumentos de madera. și toate cele de lemn. Ya, hubo un recorte, ¿ven? Vedeți? S-a tăiat ceva. Ese recorte fue ordenado por Dios a través de un profeta. Și oprirea acestor instrumente a fost ordinul lui Dumnezeu Eso está escrito en Patriarcas y și Profetas. a fost cerut de către un profet. El profeta se llamaba Gad, Profetul se numea Gad, pero unos instrumentos de la primera vez fueron eliminados para la segunda vez. dar unele dintre instrumente din prima dată au fost eliminate pentru a doua oară. Y históricamente este momento se llama a una reforma musical. Și putem spune că în acest moment s-a întâmplat o reformă muzicală. Ya, primero tenemos que saber qué instrumentos fueron eliminados, ya mencionamos. Mai întâi de toate trebuie să știm ce instrumente au fost eliminate. Y ahora tenemos que saber por qué fueron Și eliminados. acum trebuie să știm de ce au fost eliminate. ¿Alguien sabe? Cineva știe? Toate instrumentele de lemn? ¿Se entendió la pregunta? Toată? Ați înțeles întrebarea? ¿Ya? De ce au fost eliminate instrumentele dintre capitolul 13 până la capitolul 15? No están todos.
solo Nu algunos sunt sobraron. aceleași, numai câteva dintre ele au rămas. Y un detalle, si ustedes fijan a continuación en toda la Biblia, si ustedes prestan atención, Și dacă vă uitați în toată Biblia, en el templo de atunci solamente înainte, hay 4 instrumentos, în templu existau doar 4 instrumente, que eran llamados los instrumentos de David. care erau numiți instrumentele lui David. Solamente esos 4, Numai astea 4, no más. nu altceva. Todo, hasta el Nuevo Testamento, lo mismo. Și ce-au mai rămas din vechiul de David atunci până la capăt și Noul Testament. Laúd, arpa, címbalo y trompeta. Laud, arfă, simbal și trâmbița. Todos los otros fueron eliminados del templo. Toate celelalte au fost eliminate din Ya, templu. ¿por qué? Ia, da, de ce? ¿Alguien sabe? No, ¿Se le va a alguien decir? tiene una respuesta. Sau cineva vrea să încerce un răspuns? Tienen que ser creativos. Trebuie să... Tare și conduc mai bine. Sună mai tare și conduc mai bine. Pentru că el sonido es más fuerte y conduc mejor, la dirección mejor, ¿De cuáles? de los que se quedaron. De los que se quedaron. No exactamente, porque, por ejemplo, si con solo voy a decir la respuesta, ustedes dicen, si pensamos en el arco o en el laúd, son instrumentos que tienen un sonido más suave. Da, pentru că dacă, nu chiar, pentru că dacă sunt să ne gândim arfă sau sunt instrumente care au un sunet mai domol. Los demás instrumentos eran también que tocaba los pueblos ajenos de Dios. Ya. N-au rămas instrumentele care cântau popoarele care nu erau popoarele lui Dumnezeu. Esa es una buena Asta ar respuesta. fi un răspuns bun, ¿Alguien tiene alguna idea? dar cineva are vreo idee? Pentru că am multă solemnitate, dar nu știu detaliile. Pentru la solemnitate, că nu știu să spune detaliile. Doar detaliile. No se sabe. Ah, muy bien. El arpa y el laúd son instrumentos de cuerda. Laută și harpă sunt instrumente de corzi. El arpa se toca así verticalmente Harpa se cântă la verticală y el laúd así. și laud se cântă ca și chitară, cum ar fi. La trompeta es instrumento de viento Trompeta e de suflat y el cimbal es un instrumento de percusión. și cimbal e percuție. Son los platillos. Sunt, cum No se sé zice? cómo se llama. Talerele. Talere. Cum ¿Quieren que les muestre una foto? E vorba de detalii în legătură cu sunetele pe care le spun, că nu știu ce scale. ¿Ah? ¿Qué dice? Unele simt de Los detalles del sonido que producen. Ya, Nosotros. ese es el cimbal. Ese es cimbal. Cimbal sunt Talere. timpane. No, el otro se llama pandereta. Ahora voy, pandero. Pandereta, celălalt. Este es el que fue eliminado. Este otru, asta a fost eliminat. sunt pentru ritm. ¿Cuál? Ok. Ese es el pandero. Sí, ¿cómo es? Ya. Tamborín es ese. Ok, ese fue eliminado. Ya, pero ¿quieren ver la arpa? Ya, vamos a ver los dibujitos. Es bonito así, se entiende mejor, ¿no? Cu desenele înțelegem mai bine. Ya, ese es el arpa. Asta e harpă. Ok. ¿Cuál era el otro? Laúd. Laută. Bien. ¿Cuál dibujo es mejor? Ya, pienso que ese es bueno. Laúd, ¿sí? Se vede bine, laud. Ok. Laută. Trompeta creo que todos conocen, pero vamos Și a trâmbița e trompetă. que sería... Sí, ¿cómo es? Care așa o cunoaștem. Ese es moderno, pero... Asta e trâmbița modernă. Pe vremuri era fără atâtea Uno butoane. parecido con eso. ¿Ya? Ați înțeles? Ya Ați conocen văzut? los 4. Am cunoscut cei 4 din cele citate. Los otros fueron eliminados.
ceilalți au fost eliminați în afară de tamburină. Incluso la flauta fue eliminada. Și fluierul a fost eliminat. Yo no podría tocar flauta en el templo. Adică el nu putea să cânte flaută în No templu. se puede porque está eliminada. Nu se poate, pentru că e eliminat. Ya, la respuesta es la siguiente. Răspunsul este următor. El profeta de Dios Profetul lui Dumnezeu le ordenó a David a ordonat lui David no usar en el templo să nu folosească în templu ninguno de los instrumentos que era asociado con práctica a los ídolos. să nu se folosească în templu nici un instrument care avea asociere cu practică idolatră. Los tambores Tobele eran usados para adorar a los ídolos. erau folosite pentru a se închina la idoli. Por eso no se podían usar en el templo. Din asta nu se putea folosi în templu. La flauta también era usada para adorar ídolos. De asemenea, era folosită pentru a se închina idolilor. Por eso no fue incluida en el templo. De aceea n-a fost inclus în templu. Y ningún otro instrumento a no ser estos 4. Numai astea 4 instrumente. Tú, si querías, tú podías tocar fuera del templo, era libre. Dacă nu erai în adunare, puteai să cânți la toate instrumentele astea. Pero no podías usar en el templo. Dar nu era voie să se folosească în templu. Eso es fantástico porque de esa forma Dios enseñaba a su pueblo a hacer diferencia entre lo santo y lo profano. Asta e foarte interesant pentru că în așa fel, în acest mod, Dumnezeu învăța pe poporul său să facă diferență între sfânt și profan. En nuestro tiempo es igual. Și astăzi e la fel. No podemos traer cualquier cosa a la iglesia. Nu putem să aducem orice la biserică. Tenemos que aprender a diferenciar entre lo que es de los ídolos y de lo que es de Dios. Trebuie să învățăm să facem diferența între ceea ce e al idolilor și ceea ce e al lui Dumnezeu. Y ustedes como músicos tienen que ser muy inteligentes Și cine face muzică trebuie să fiți deștepți y pedir mucha dirección de Dios și să cereți foarte multă îndrumare de la Dumnezeu para que en la iglesia să nu fie în biserică la música sea de un nivel diferente de lo que hacemos fuera. De fapt, ca să fie în biserică, muzică într-un nivel diferit de ceea ce se face afară. Aquí hacemos música que es santa y pura para Dios. Pentru că aici facem muzica care este sfântă și pură pentru Dumnezeu. Afuera podemos hacer música secular. Afară putem să facem muzica seculară, muzica obișnuită. Y afuera incluso hay diversos géneros de música profana. Și în afară sunt și foarte multe muzici profane. Pero esas cosas no deben entrar a la iglesia. Dar asta nu trebuie să intre în biserică. Recuerde que nosotros somos porteros también. Nu uitați că noi suntem de asemenea ușieri. Tenemos que cuidar lo que entra. Trebuie să avem grijă la ce intră. Esta segunda experiencia fue exitosa. A doua experiență, cea din capitolul 15, a fost cu succes. Y David consiguió traer el arca a Jerusalén. Și a reușit David să aducă chivotul în Ierusalim. Hay un elemento que permanece igual en las dos historias. Există un element care rămâne exact la fel în amândouă istorii. Que ellos llegaron con mucha alegría. Amândoi au ajuns cu foarte mare bucurie. Que ellos cantaban con toda su fuerza. Ei cântau cu toată puterea lor. Habían aprendido la lección. Învățase lecțiunea. Dios los castigó la primera vez, pero ellos volvían ahora en obediencia a rendir con fervor alabanza a Dios. Ei au fost pedepsiți, Dumnezeu i-a pedepsit prima dată, dar ei s-au întors să laude pe Dumnezeu cu foarte mare fervoare, cu ardoare și cu foarte multă bucurie. Dios no se desagrada de que nosotros cantemos con nuestra emoción. Dumnezeu nu-i nemulțumește, nu e nemulțumit dacă cântăm cu emoția noastră. Dios no se desagrada de las caras del hermano Iosif cuando toca violín. Dumnezeu, de exemplu, nu se întristează cu fețele care le face Iosif, de exemplu, când cântă la vioară. Así con mucha emoción, Cu foarte mare emoție. con mucha alegría. Sau multă bucurie. Así como cuando el hermano Radu predica, así. Sau când predică Radu. Con mucha pasión. Cu pasiune. Tenemos que cantar y alabar así el nombre de Dios. Trebuie să cântăm și să laudăm pe numele lui Dumnezeu așa. Pero ser muy inteligentes Dar să fim foarte înțelepți, para saber qué cosa es santo para traer aquí să știm
ce e sfânt să aducem aici y qué cosas deben permanecer afuera. și ce trebuie să rămână afară. Hoy en la iglesia, Astăzi, în biserică, la conferencia general conferința generală ha recomendado que en la iglesia no debe usarse solo un instrumento. Conferința generală a recomandat să nu se folosească un singur, doar un instrument, să nu fie folosit. Ustedes pueden usar aquí en la iglesia de Bukov casi todos los instrumentos menos uno. În Bucov puteți folosi toate instrumentele în afară de unul. ¿Alguien sabe qué instrumento es que no se puede usar? Cineva știe care e instrumentul? ¿Qué es eso? Batería. Ya. Les voy a mostrar la foto. Ya, ese de aquí. ¿Cuál es mejor? Ese. Ya. ¿Ese se ve bien? Ya, ese de aquí. Ăsta care se vede în poză. ¿Sí? Ya. ¿Cómo se llama ese? Cum se numește? Baterie. Batería. Ya, ese, batería. Drum set. Da, setul de tobe. Ya. Ya, Nu ese doar o instrumento, tobă, ese, setul de tobe. ese no se puede usar. Asta nu se poate folosi. Ya, la conferencia, nuestra iglesia no va a permitir, con la ayuda de Dios, que ese instrumento llegue acá a la iglesia. Biserica nu se permite să ajungă instrumentul ăsta aici în biserică. Pero Cu si, ajutorul Cu ajutorul lui Dumnezeu. pero si prestan atención, en todas las iglesias ese instrumento ya es en la iglesia, ya entra. Și dacă vă uitați cu atenție, în toate celelalte biserici, instrumentul ăsta deja este în față. En América incluso hay iglesias adventistas que tienen ese instrumento allá adelante. În America sunt și biserici adventiste care deja au set de tobe în față. No sé cómo es aquí en Europa, pero la iglesia católica usa ese instrumento sin problema. Nu știu cum e în Europa, dar Biserica Catolică îl folosește fără niciun fel de problemă. Las iglesias evangélicas protestantes, así, ¿cómo se llama? Protestante și neoprotestante, Pentecostales, pentecostale, usan ese instrumento. deja folosesc. Casi todas las iglesias usan ese instrumento. Adică aproape toate bisericile folosesc acest instrument. Y ese instrumento está muy asociado con la música rock. Și instrumentul acesta e foarte asociat cu muzica rock. Y la música rock es música profana. Și muzica rock e muzică profană. Es música para adorar a los ídolos. E muzică pentru a îi se închina la idoli. Por eso ese instrumento no se puede tocar en la iglesia. Din asta acest instrument nu se poate folosi în biserică. Pero la buena noticia es que todos los demás sí se pueden Dar tocar. partea bună este că toate celelalte pot fi folosite. Hay una cantidad enorme de instrumentos Și există o cantitate foarte mare de que instrumente podemos tocar en la care iglesia. putem să-l folosim. Incluso yo puedo tocar flauta hoy en la iglesia. Poate să merge și la flaută. Qué bueno que no nací en la época de David, ¿no? Ce bine că nu m-am născut în perioada lui David. Si no, tendría que aprender otro instrumento. Dacă nu trebuia să învăț alt instrument. Pero ahora no es prohibido. Acum nu mai e interzis. Y podemos tocar flauta. O să cântăm și la flaută. Y todos los otros instrumentos. Și toate celelalte instrumente. Entonces, yo quiero decirle a los músicos de la iglesia de Bukov Vreau să spun celor care fac muzica la Biserica de Bucov que dediquen sus talentos para Dios să dăruiți darurile voastre y que sigan pentru tocando mucho. Dumnezeu. Și să cântați mult în continuare, și cu instrumente și cu voce. En la iglesia necesitamos músicos con un gran nivel. În biserică avem nevoie de muzicieni cu nivel înalt. No solamente músicos que tocan unos 2-3 años y se cansan. Nu numai muzicienii care cântă 2-3 ani și obosesc. Sino músicos que siguen tocando siempre. Avem nevoie de muzicieni care cântă în continuare. No importa que no sigas una carrera profesional, Nu neapărat trebuie să urmați o carieră profesională muzicală. pero no abandones su violín. Dar nu-ți lăsa vioara, No deoparte. abandones su violín. nu lăsa vioara deoparte. Puede estudiar matemática, Poți să faci matematică, leyes, poți să faci drept, medicina, medicină. puede estudiar, ¿qué más hay acá? Ce mai este aici? Educación. Educación, Filologie, pedagogie. puede estudiar diversas carreras. Puteți învăța orice vreți. No abandones su violín, Dar nu vă lăsați vioara, porque si usted sigue haciendo música, pentru că dacă continuați să faceți muzică, usted está aprovechando su talento para Dios
Profiți talentul Y Dios care te va- ți-a dat Dumnezeu pentru y Dios Dumnezeu te va a dar una gran bendición. și Dumnezeu să-ți dea o foarte mare binecuvântare. La bendición para los músicos es más especial que para cualquier otra persona. Binecuvântarea pentru muzicieni e mai specială decât pentru toți ceilalți. Miren en la experiencia de David. Uitați-vă la experiența lui David. Era pastor de ovejas, Era pastor, era guerrero, era războinic, era rey. era rege, Sí, profesión rey. meseria lui, da, era rege. Ya, me hace acordar un emperador de Brasil cuando estaba de visita en otro país, le preguntaron al rey, ¿no? Odată când era în vizită într-o altă țară, Pedro II. a întrebat la imperatul Braziliei când era în vizită undeva, Tenía que rellenar la ficha de ingreso al país. trebuia când intra să completeze Y decía, formularul. decía, ¿cuál es su ocupación? Și zicea ocupație, Su profesión. profesiune, ce făcea. Y él le preguntó a uno de sus asesores, Și a întrebat la unul dintre accesorii lui, ¿cuál es mi profesión? Consilieri. consilierul lui, zice, care e meseria mea? Y le dijo, y no sé cuál es su profesión, ponga emperador. Pune împărat. Esa es mi profesión, soy emperador. Sunt împărat, asta e meseria mea. Y David era rey de profesión, David, ca meserie, era rege. pero no hubiera tenido tanto poder y tanta influencia Dar n-ar fi avut atâta putere și atâta influență si no hubiera sido también músico. dacă n-ar fi fost și muzician. Él fue al último, cuando lo despedían, la despedida dice así, el dulce cantor de Israel. Și la sfârșit îi spuneau dulce cântăreți de Israel. No lo despidieron como rey, Nu s-au despărțit de el ca și rege. lo despidieron como cantor. S-au despărțit de el ca și cântăreț. Eso es fantástico porque Asta e fantastic, asta e frumos. la música llega donde nada más puede llegar. Deci că muzica ajunge unde nu ajunge nimic altceva. La música puede abrir las puertas que nada más puede abrir. Muzica poate să deschidă ușile care nimic altceva poate să Y deschidă. como dijimos en la mañana, Și cum am spus dimineață, si quieres hacer algo que dure por la eternidad, dacă vrei să faci ceva care ține puedes hacer toată música. veșnicia, Puedes hacer música. poți face muzică. Vas a Poți să faci muzică. hacer música por la eternidad. O să faci muzică restul vieții. Y esto es lo más Și importante. veșnicie. Și un lucru foarte important, cel mai important, Espero no inventar algo así, que no está en la palabra de Dios. sper să nu inventez ceva, pentru că oricum nu e în cuvântul lui Dumnezeu. Pero la hermana Joy dice que lo que hacemos hoy en nuestra vida aquí tiene influencia en la eternidad. Dar ne spune că ce facem azi aici o să fie cu influență, va influența ceea ce vom face în veșnicie. Los que son hoy día líderes en la eternidad van a ocupar un cargo importante también. Cei care sunt lideri aici astăzi, în veșnicie vor avea de asemenea o slujbă importantă. Por tanto, si tú hoy día te dedicas a Dios y consigues una alta posición en música, Asta înseamnă că astăzi, dacă ai o dedicație specială pentru Dumnezeu și pentru muzică y desarrollas mucho tus talentos, și te dezvolți și îți dezvolți talentele, en el cielo vas a ocupar un lugar importante en la orquesta. în cer o să fii într-un loc important la orchestră. Ella va a tocar su piano. Andra va canta la piano. Es un poco pesado para llevar al cielo, pero no sé E qué un va a pic hacer. cam greu să duc în cer, Para mí llevar la flauta es más fácil. să duc eu flaută e mai ușor. Pero si no hay piano, tocamos arpa, pero así, un lugar importante. Undeva important. Un arpa especial para Andra. O arpă specială pentru Ana. No sé si va a haber violín para Oria. Nu știu dacă o să fie vioară pentru Horia. Pero puede llevar el arco y tocar el arpa con arcos. Duce arcul și cânti harpă cu arcul. Pero todos vamos a hacer música. Dar toți o să facem muzică. Y es mi deseo que en el cielo podamos encontrarnos. Și dorința mea e să ne întâlnim în cer. Y podamos hacer música Și para de siempre. asemenea să facem muzică, dar pentru totdeauna. Que el Señor nos bendiga Dumnezeu să ne para estar binecuvânteze. allá. Să Amén. fim acolo. Amin.